dihamuna bona ni hasuhuto jeoto ni dokonna lamang alapisi molo tungabe so marhata yaudo si aura maram cesto jadi sotungin naromo akabere maos nakaning reza marhata si bai sabuto na yaudo togi jadi molo hami hula-hula na marhamarangi sianipar selu basilitong kutabagasan sianipar ay mabar sianipar lupa silito kutabagasan Raja ni Pamorun ada do ubonian namasa di luar tom jadi sodono yang Raja Pangonggo mi di santa molo tukpe tapola masalah bakada biate Raja ni makapo parbuai biran no kuwa kami lauto hamuna nambang losi mabadan pasaut toma mata na mertua de bata songani mabadohan nami otak kamu amin yang disop tung masalah sorohan nami di baik kamuna marluluan ni raja marataran nabidam nyon amang boro namyon anggia matok tutikin neng ro di hamuna namar hamaranging bona ni hasuhuton lam tu sadan hamu lam tu dolaron asa jupang na lilu hamuna dapat na di jalan hamuna akan dia karagam mi pasu-pasu taga memumay atong pasaton ni Tuhan dukta taruhan anon tulu basidogu ima amang boron ima tuba tunapil turi namar lapis na di badomo ni Aipio anggia matong dono nami masuhamuna saluhuna di anak do parumay di buru do di hela di pahopus ya nanak di pahopus ya boru do nono do dini terlumomi ma di hamuna namar hamarangi dono nami mason na dokon na tua-tua balitang mapagabi tumadal fosita doan jala takas damu habona ni hasuhudon namar hamarangi masih baluan do takamu hami hula-hula muna akan namar hamarangi asa saat masulu sahat matusapya nunga di saat akan namar holong ni roha diari naksal pui tuhamuna apo muma etong dia bingamuna buat dia baramuna jujung di sima jujung muna dia kepasu panggabian na di saat ni hula-hula dot namar holong ni roha na piamakwan dinami Allah kami nuno yang disot di batu bahasuton nami imana tadon di tanah nasukot di langit jalan nami matong mangotasi ima amang borayon baik dang mamang godang mula-mula las paduma tu godang soba-soba molate gabe Mama berkusing kami, asaro kami, pano hula nami, bak kau majo, musik nau berkusing.
Lah sesuai pasatan nami. So inabalga tu hula-hula na marang-marang kaya katulak. Mula ti madi Tuhan. Nong di koraha muna hami. Laos di baik kamuna. Marbunga-bunga laos marmare-mare tangan nami. Nadi sari muna nasa lilingon. Di pasatamu masih tuan natong inami. Laos di pasatamu se piso tu hami. Laos marunut mo se tanggo-tanggo na balga. Parcabaran na gudang. Pamurnas metok tu daging saudara lagu bongi. Si balo makin bulu may isipan niya kuli-huli. Masikan-isikan naman di hamuna si raja na nakon nami. Kami ba nadula di tangan muna na di balian. Sinur mapa muna na di bara. Kahit memang pati nami. Baik dagang mahasatan kelas paduma. Tu si tiyo-tiyoy. Mangulo mo dyan pula. Si Zalo sompa-sompa. Sompa nomor sara na nabansan ay Mardugo Nagasari. Pasa ulos, si Zalo sompa. Nang dihita sa luhod na. Jadi, sumonido totong dohonon nami dihamuna raja ni pamoron nami siaham. Dinatong dinarohamo karaja ni amang boru. Dina menggopok kami, ina marhitihon. Di pertuaun ni lain nami nasa rumah dua. Siap dos mirohat tay. Aka amang boru. Dito hatta mau lihat ema nang dihita salutna. Diluluan nasa rumah dua. Dihamuna poparan ni poru nami nagabi saluhuna. Marhite digok komuna dohot di juju muna nungaw harok kami. Ima marhite di pertuaun ni lain nami nasa rumah dua. Di bagas satikyon di son. Ima dalam perhitian nami Tami yang nami tutuhatta nalaw si pasadong ni tuhatta tuhamu na puparan ni yanak penami nagabi huwag kami ulos si torok rambu bolotungpe akaraja niya mang boru tung somod dia pe hapal tipis na naboy tarpatu pahami kami matami yang tomat taribata tutingki akan naneng roh ibudian ni lain nami nasa rumah dua tupahon ni amat tadibata tuhamuna pasu-pasuna mabain rohamuna sona Mati betul. jadi ope aka amang boru kubasahat tami uloson sahat mahamuna gabi sahat mahamu horas tutiki at kadangin roh. Sumani mato nabuhay hupasan kami di bagas tikyon malate. Ope amang permusik nami. Gabi. Alana pasahaton ulos si toro pelaku mahami dua ka bere namian. Bama amang na hopar si.
20 siya iya bang. nami nagabi tungsongon ipe nakamang boru naboru ito ulos na boy kubasahat kami maghite hami hula-hula muna si Zalo sopa-sopa asimat tong rohani Tuhan dibasahat ma at kapaso-paso Tuhan muna ima maghite dihagabeon di situ ni anak di situ ni woru naulo mangihud naulo pangihudan tinggi at kananang roh atong lohoron namin na songon hatan ni na madua asabit tang ma narumiris tokuma na sumorop idulok na matong turbatua pinita pinasuni ulota di bagas sa soderyo ditongos di batama di hamuna anak kiris boru torok dongan muna may atong sahatu na sa pagkadua sumonima hata kasasahat ni ulos dia mo udah namin jalan sa pasukan ng Sara 2 Oktubre berjumpa ngayon upakilaw kami ito ang tiyak ma ulos na pinasahan mangulos sigara do mangulos ito kinami may tisulan na para nito lang Roma amin ano panabang at sasabihin pe nasi patu paunan man yung luka mo bilang las maroni bagan las maroni topi ya mo bermusik kami mo dati amang baru ala lao Roma amin ano panabang udah namin baik kau maju musik na party
do las isod do pasa tulangani jabar gabal kani dinarohang mengain mangulusi barat do dinami ang giya ma tujuluan ngarion kita bay matatong ay pato do las niro adisre para ni babaw daw jadi somonit sopan yuman ya akadlah malabog puso mahamu tujuluan ngarion tokombot kamu amil tanyang bay perdape tulang jabar gabal kanu batatan itu amu ulah-ulah nani salah sopan besar nomor 2 nomor 7 lasmano alibara lasmano alibara Mulai duduk somon perbuetir na somar lauk posta na ingot ito na suluba diuhum dison dibajakar hamu hami hula-hula muna salut na hami hula-hula muna si jalo sopa-sopa ima yaka percabaran dohot mual na tiyo taribata tutikyak ka na ng ro sikka ni ng pinasa muna to kami saluhun na paran ni boro nami na gabi ibermagodang akan na may pepeng sa madua akan na madua diperbisuki Tuhan di akan na marsikola di na mga luluy perkarejoan di batudu Tuhan maatong akan perkarejoan na hopar akan naboy ulahonong muna di negara ka dilihat Tuhan tabani akka pangkat di hamuna ia bolo adong dope paparan ni boro nami nagabi na somar hasohotan asimat tong rohani Tuhan kami hula-hula muna si jalo sopa-sopa martami yang tua makta di bata asa di batongon si rokap ni tondina si rokap gabi yan anak ko pehamuna seluhna tudulog sa itotong maatong dapotan at tadagan na loma yan nalaw pehamu tuturuan tamiyang nami sa itotong maatong saluhna hamu dapotan at kamuel na tiyo isikop anon tataruhon lain namion imatu paradianan persatok kinani marhiti tubatu napir turihit na marlapis na pinadumo ni Mueltio ito mas debatama di hamuna salhuna diak kapasu-pasuna manang na didiya pi hamuna salhuna paparan ni boro nami na gabi maringanang sa dotong maatong di ramo di Tuhan jadi pe amang permusik nami gabi amang sikop kami di ulan nami di bagas satikyo dohot akka yang akon nami tinahumanin na Mueltio binay may tupanuhatan bedamang madihami si Dio na sepedumo ma dohot khasahatan udu tihamu ma asa sediaw kamu dengan ang iperbuhi na bidon ni dongan tubuh do duwin nasa hula-hula deh hasudon asa ro akan nama kaholong kita mabuha perbuhi bir do akan nama pahitan non jong-jong kita duwin puparan na dudon kaholong ro na lawa pasat perbuhi bir bema para munon